Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultane İstakova, çalışam. Hayırlı aqşamlar! Aqmescitte daa bir bala bağçasınıñ qurucılığı yekünleneyata. Doquz yaşlı Halil Seytumerov Maksim Galkin ile Lutşe vseh şousınıñ iştirakçisi oldı. Qırımnıñ yaş sakini bütün Rusiyeni nenen şaşırttı? Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde eki yüzden ziyade insan büyük etnografik dikte yazdı. Qırım sakini Osman Mamutovnıñ qaramaniy areketi, vatandaşımız yanayatqan maşinadan balanı qurtardı. Filigran üslübindeki iş, quyumcı sanaatınıñ sırları. 1944 senesinde mülkiyetini ğayıp etken reabilitirlengenlerge tazminat parasını arttırmaq, böyle teklif bugün Milletlerara komitetinde keçken toplaşuvda muzakere etildi. Было принято решение поручить комиссиям муниципалитета по восстановлению прав реабилитированных подготовить информацию о общем количестве заявителей в части компенсации, поименный список отработать в рамках муниципалитета по количеству реабилитированных, у кого есть документы подтверждающего характера по утрате имущества, для того, чтобы орган управления, Государственный комитет по делам национальности, обобщил и проанализировал данную информацию, подготовил финансово-экономическое обоснование для того, чтобы выступить перед Минфином, для того, чтобы пересмотреть вот данную сумму. Вот, по нашим данным, эта сумма должна быть, по данным Госкомитета, миллион 128 тысяч. Поэтому в случае, если будем успешны, то сумеем, я думаю, подтвердить и защитить эту цифру перед Минфином. Devlet milletlerara komitetinde kadrlar deñiştirilüvi sebebinden Ruslan Balbek komissiya terkibine Elmar Mambetovnı ve ermeniler milliy-medeniy muhtariyetiniñ yanında saylanğan reisi Georgiy Akopânnı kirsetti. Tak oçen priyatno, çto vzâli v komandu, budem rabotat, budem slujit. Bala bağçasına nevbet ve nefaqa miqdarını ğayrıdan sayuv, böyle suallernen Qırım sakinleri Devlet Duma mebusına muracaat ettiler. Mihail Şeremet Aqmescitte grajdanlar qabulını keçirdi. Şeerlilerniñ meseleleri nasıl çezilecegi aqqında bizim levhamızda. Yuliya Gaydenkonı qabulğa bala bağçalarına yerler yetişmemezligi alıp keldi. O, eki yıldan berli onlayn nevbette tura. Çoq beklegeni sebebinden yer ayırılacağında endi şübelene. Onıñ oğlu yaşdaşlarınen qonuşmaq kerek, çünki nutuq inkişafı biraz artta qala. Казалось бы, очередь подходит. По номерам мы более-менее подходили. Потом, естественно, переводы, льготники и так далее, это я все понимаю. Сейчас мы перевелись в один сад поменяли, нам сказали, что, ну, больше возможностей, это модульный при восемнадцатой школе. Modul bala bağçası endi quruldı, şimdi onı energosistemalarğa qoşmaq içün işler faal şekilde alıp barıla. Мы планируем, что эти все работы будут к концу декабря этого года завершены. И вероятность попадания у вас в этот сад очень большая, потому что вы стоите на вчерашнее число, мы смотрели, девятнадцатые по очереди. То есть при комплектовании этого сада вы в группу, конечно же, попадете. Oleg Dmitrov nefaqa tayinlenüvi meselesine rastkeldi, onıñ on yıllıq tecribesi nazarğa alınmağan. Считали мы через 22 года. Да, у Олега Владимировича, к сожалению, мы не можем учесть. Er kişi Nefaqa fonduna muracaat etti, idarede tecribesi olğanını tasdıqlamağa talap eteler. O vaqıt bu adam Hersonda çalışa edi. Человек служил или находится сегодня в ГУПе Народное ополчение, в Крымской весне принимал активное участие. Он, конечно, за пределы Крыма выехать не может и решить вопрос в индивидуальном порядке. Но, тем не менее, мы надеемся, что комиссия примет правильное решение. Böyle qabullar halqnen bağ olmağanı köstere, mebus seslendirgen er bir meseleni şahsiy nezaretine aldı. Naciye İsayeva, Diana Bekmambetova, Rafael Vahidov, Millet içün. Marina rayonınıñ bala bağçası 90 fayızğa azır. Binanıñ qurucılığına ve azbar abadanlaştırıluvına devlet bücetinden 200 million rubleden ziyade para ayırıldı. Obyekt ne vaqıt tapşırılacağı aqqında Muhammed Zekiryayev bile. Marina mikrorayonında yerleşken bala bağçasınıñ territoriyasında işçiler asfalt töşeyler. Yüklev maşinasınıñ dümeni başında 23 yaşlı Anton Gorâkin otura. Bala bağçasınıñ territoriyasında o futbol meydanını içün yer azırlay. Yüklev maşinasını Anton dört yıldan berli ayday. Birinciden aydamağa ögrendi ve tek soñra aydavcı şeadetnamesini aldı. O bütün Qırım boyunca yollarnı qurdı. Ну, во всяком случае, мне нет такого ощущения, что я не хочу вставать на работу или думаю каждый день, о боже, снова на работу идти или в таком роде. То есть, ну, и не, особо не устаю от работы, то есть мне, в принципе, в расслабленном состоянии работаю, и меня все устраивает. Azbarnı baqıp çıqqan soñ bala bağçasınıñ qurucılığı boyunca sımarışçı Aleksandr Lençin bizim televizion gruppamız içün ekskursiya keçire. Мы находимся в помещении пищеблока, где завезены уже мойки. На днях будем уже расставлять их по местам. Соответственно, завезено уже оборудование холодильное. Также завозится мебель, сушильные шкафы, столы, стулья. Binada endi er şey azır demege mümkün. İşçiler divarlarnı boyadılar, laminat töşediler, qandillerni astılar. Sportzal yañı trenajörlarnen donatıldı. В данный момент находимся в помещении спортзала, где уже завершаются работы по отделочным работам. Ламинат уже устроен и, соответственно, завезено уже оборудование спорт инвентаря. Марина mikrorayonında yerleşken bala bağçasını 2018 senesi qurıp başladılar. Bugünki künde iş 90 fayızğa becerildi. Строительство этого объекта держит на особом контроле профильный комитет в Госсовете. Мы вместе выезжаем туда периодически, с периодичностью раз в 2 недели, и планируем завершить строительно-монтажные работы в декабре этого года и ввести в эксплуатацию в первом квартале следующего года. Bala bağçasınıñ ve azbarınıñ abadanlaştırıluvına devlet bücetten 200 million ruble ayırıldı. Yaqın vaqıtta obyekt devlet qurucılıq nezareti idaresiniñ teşkerüvine tolusınen azır olacaq. Muhammed Zikriyev, Rafael Vahidov, Millet içün. Михаил Афанасьев Saq şeer memuriyetiniñ yolbaşçısı oldı. Böyle qarar şeer şurasınıñ 5 sessiyasında qabul etildi. Bu namzetke 19 mebus qol tuttı. Memuriyet başı vazifesine 4 insan ariza yazdı. Olar episi kurort şeeriniñ yaşayışında faal iştirak ettiler. Neticeler boyunca finalğa tek eki insan keçti Михаил Афанасьев ve Юлия Придыбайло. Михаил Афанасьев ğalip çıqtı. Hatırlatamız, o avgust ayından başlap Saq şeer memuriyetiniñ yolbaşçısı vazifesini vaqtınca eda ete edi. Кандидаты, которые также приняли участие в конкурсе, они представили комиссии достойные программы. Действительно, все вопросы, которые были озвучены, они актуальны для нашего города. Поэтому хочется поблагодарить как комиссию и депутатский корпус за поддержку, так и граждан нашего города, которые приняли участие в голосовании. Очень приятно, большое спасибо. Я уверен, что приложу все усилия к тому, чтобы оправдать их доверие. Афанасьев qayd etkenine köre birinci nevbette şeerde yañı kerekli obyektlerni qurmaq kerek. Самые больные точки это сегодня наши, безусловно, стройки, наши программы ФЦП, те программы, которые у нас осуществляются, строительные ремонты, ремонты в рамках программ «Комфортная и благоприятная городская среда». То есть сегодня мы должны приложить все усилия для того, чтобы привести в порядок наши парки, скверы, наши объекты, которые проходят реконструкцию, для того, чтобы город зажил новой жизнью. Namzetlerden er biri saylavnıñ ekinci basamağına yahşı azırlanğanlar şeer yaşayışınen episi tanışlar nasıl saalarda populârlaştırmaq ve nasıl saanı inkişaf ettirmekni bileler dedi yarış komissiyasınıñ reisi Алла Пашкунова. Говорили о том, что необходимо повышать доходную часть бюджета за счет чего. Говорили о том, что необходимо развивать санитарно, санаторно-курортную отрасль, потому что это основное назначение города Сак, это целебный курорт. И в этом направлении его стоит развивать. Это не промышленная зона. Это понимали все участники это конкурса, и все об этом говорили. Говорили о том, что надо заниматься молодежью, спортом, школами, мамами, молодыми. И, то есть социальная тематика была важна. И, конечно, особое внимание людям с ограниченными возможностями. Ukrainada dekommunizatsiya meselesi devam ete. Odessada voyenkomat binasında Sovet Birligi marşalı Georgiy Jukovnıñ barelyefini alıp taşladılar. Bunı Milliy korpusnıñ azaları becerdiler. Azov batalyonı bazasında yaratılğan Natskorpusqa qarşı Rusiyede cinaiy iş açıldı. Hatırlatamız, 2015 senesi mayıs ayında başlap Ukraina territoriyasında sovet timsallerini yasaq etken qanun çalışa. Oña köre, sovet devlet erbaplarınıñ adlarını şeer ve soqaqlarğa bermek yasaqtır. 30 sual ve tüşünmek içün tek 45 daqqa. Bugün bütün dünyada büyük etnografik dikte yazalar. Er bir istegen adam Rusiyede yaşağan halqlar aqqında öz bilgilerini sınap baqması mümkün. Bu maqsadnen Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde yüzden ziyade test meydanı açıldı. Tafsilâtlarnı Naciye İsayeva bile. Итак, каждому участнику выдается бланк диктанта, бланк для ответов и бланк самоконтроля. Rusiyede yaşağan halqlar ve olarnıñ urf-adetleri asırlar devamında olarnıñ tarihı nasıl deñişe edi? Böyle sualler büyük etnografik diktede oldı. Aktsiyanıñ iştirakçilerden birisi er şeyni bilmege mümkün degil, dep ayta. Onıñ fikrince, bu tuvğan yerimizge daa büyük meraq doğura. Были ли интересные какие-то вопросы, связанные именно с нашим регионом? Да, конечно, связанные о нашей культуре, национальности, о нашей кухне. Etnografik bilgilerni Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek te teşkerdi. Пожалуйста, это ваше. 19 года, Сергеевич, вам тоже. Пускай будет. Parlamentariy aktsiyanı bir vaqıt qaçırmay. Onıñ qayd etkenine köre, yıl-yıldan iştirakçilerniñ ve keçirüv meydanlarınıñ sayısı arta. Rusiyede 145 million insan yaşay, bu 160-tan ziyade millet vekilleri. Er bir halqnıñ öz urf-adetleri ve medeniyeti bar. Olarnıñ ögrenilmesi dostane munasebetler qurmağa yardım ete. Основной замысел – это взаимопроникновение культур, вот, тех субэтносов, которые проживают на территории Российской Федерации. И мы уверены, в сфере вот, межнациональных отношений, для их гармонизации, для формирования общероссийской гражданской идентичности необходимо, чтобы каждый из нас знал культуру и традиции соседа. Sualler bir qaç saanen bağlı edi: em coğrafiya, em tarih, em de edebiyatnen. Vazifelerge umumen 45 daqqa berile. Мы живем не только в многонациональном Крыму, мы живем в многонациональной стране. Наверное, это единственная страна в мире, где вот настолько подчеркнута каждая и идентифицирована каждая национальность, каждый этнос, проживающий на этой территории. Потому что, ну, мы видим, как стираются грани во многих западных странах. Вот, например, ну, в Америке все американцы, так? А здесь вот у нас все-таки сохранена вот такая вот ну, удивительный вот такой колорит. Rusiyede böyle büyük aktsiya dörtünci keresi ötkerile. Testni Halqlar birdemlik kününe bağışladılar. O noyabr 4-nde keçirilecek. Когда мы пролетаем над Россией, то сразу узнаем почти каждый регион. Это и вулканы Камчатки, и величественная Сибирь, и горный Алтай, и самая яркая Москва. Bugün suallerge cevaplarnı er kes ve er yerde berdi. Trende, uçaqta ve atta kâinatta. Büyük etnografik dikte halqara seviyede köterildi. Onı çetel memleketlerde yaşağan vatandaşlarımız da keçe bildiler. Наши студенты не только, как говорится, просто отвечают, но и после того, как даже заканчивается эта акция, начинают более подробно искать литературу, смотреть, общаться, спрашивать друг у друга, уточнять. И это действительно определенным образом заставляет смотреть на мир, на нас другими как бы, глазами. Universitet aktsiyanıñ birinci kününden iştirak ete. Aliy oquv yurtu Qırımda resmiyleştirilgen meydanlardan eñ büyügi oldı. Bugün dikteni 200 insan yazdı. Naciye İsayeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Qırım sakini Osman Mamutov yanayatqan maşinadan balanı qurtardı. Qaza Çelâbinsk vilâyetiniñ trassasında yüz berdi. Yolda eki araba çatıştı, olardan biri yandı. Osman o yerde maşinasınen keçe edi ve birden yardım etip başladı. O, avdarılğan maşinadan 11 yaşlı balanı qurtardı. Vatandaşımıznıñ qaramaniy areketi aqqında Ayşe Şulakova tarif ete. Osman Mamutovnıñ qaramaniy areketi aqqında şimdi er bir federal matbuat vastalarında aytıla. Oktâbrniñ soñunda Çelâbinsk vilâyetinde arbiy hızmetçi alevlengen maşinadan balanı qurtardı. Teper o geroiçeskom postupke voyennogo, kotorıy, ne zadumıvayas, brosılsâ v ogon i spas rebönka. Aleksey Teksler liçno nagradit Osmana Mamutova, kotorıy spas na trasse M-5 iz gorâşçey maşiny odinnadtsatiletnego rebönka. Qaza Çelâbinsk vilâyetindeki trassa üstünde yüz berdi. Yolda eki araba çatıştı. Olardan birisi tutaşıp yandı. Osman Mamutov tamam bu yerden keçip, ömür arqadaşını avalimanına alıp kete edi. Canını ayamay, yaş yigit çetel maşinasındaki adamlarnı qurtarmağa uruldı. Qazanıñ başqa şaatları ise sadece köz etip, alevni söndürmege ya da yardım etmege atta tırışmadılar. Otkrıl zadnюю dver, uvidel ruki tянущегося ребёнка, podнял его ottуда, ottsepil nogu ему, vısунул iz maşiny, podнял naverh, peredal supruge. Arabada qalğan yolcularnı qurtarıp olamadılar. Şklâyevler ailesi ve olarnıñ altı yaşlı balası tamam şu yerde elâk oldılar. Qazada qabaatlı olğan adam da vefat etti. Ya была в şoke. Uvidet, kak muj bejit i lezet v gorâşçuyu maşinu, eto, koneçno, straşno. Prosto stoyala i molilas, ştoby maşina ne vzorvalas. Kak pozje stalo izvestno, maşina byla na gazovom oborudovanii, i çudom ballon ne vzorvalsâ. Maşina sgorela vsâ dotla, a imенно gazovıy ballon ostalsâ tselıy. Arbiy hızmetçi itiraf etkenine köre, o vaqıtta maşina patlay bilecegi aqqında atta tüşünmedi, evelden kelgenler bir şey yapmağanlarına, tek çetten baqıp turğanlarına yazıqsana. Были slышны kriki s maşiny sgorâşçey detskiye. Moy muj pobejal, načal pıtаться spasat. Malçika odnogo spas, no ogon uje silno razgorelsâ, i on prosto ne uspel ostalnych vytaşçit ottuda. Maşina eşçe tem bolee byla zavalena na bok, tak çto tam oçen tâjelo bylo çto-to sdelat odnomu. On bir yaşlı oğlançıq şimdi hastahanede, onıñ sağlığı içün iç bir şey telüke doğurmay. Svoyevremennoye ego izvlečeniye iz transporta pomoglo to, çto on izbejal ojogov. Osman Mamutov Qırım sakini, Omsk avtobronetank müendislik institutında oquğan soñ, Çelâbinsk vilâyetine tüşti. Çebarkul şeerinde avgust ayından berli yaşay. Osmannıñ qaramaniy areketinden soñ onı mukâfatlamağa niyetleneler. Bu aqta içtimaiy ağlarda Çelâbinsk vilâyetiniñ gubernatorı Aleksey Teksler yazdı. Men Rusiye Federatsiyasınıñ Mudafaa vezirligine zabitni kerekli kibi mukâfatlamağa muracaatta bulundım. Region adından da biz onı mukâfatlacamız, bunı şahsnen men özüm yapacam. Osman Mamutov özüni qaraman saymay, qalğanlarnı qurtarıp olamağanı sebebinden pek yazıqsına. Ayşe Şulakova, Giray Abdullayev, Millet içün. Bugün Aqmescit ava limanınıñ telükesizlik hızmeti 30 yıllığını qayd etti. Yüzden ziyade eñ yahşı işçi özleriniñ reberliginden ve devlet organları azalarından mukâfatlar elde ettiler. Bu bölük 1989 senesi yaratılğan edi. Paytahtımıznıñ ava limanı qoruv saasında lider sayıla edi. Mında mesleat keçirmek içün bütün SSRden Kele ediler. Eki biñgece seneleri şahsiy kinolog hızmeti açılğan edi. O zaman bu hızmet Ukrainada yekâne edi. Şimdi ava limanını 400 mütehassıs qoruy, hadimler naqliyet militsiyası bölükleri kibi çalışalar ve qoruv vazifelerini becereler. Bu yerde yañı metallodetektorlar, mobil gazoanalizatorlar ve közetüv sisteması çalışa. Yolcular maksimal derecede havfsızlıqnen temin etile. Quyumcı, bu zenaat ya da istidatmı? Kümüş ve altından sanat eserleri nasıl yaratıla? Bir elvan içün ne qadar vaqıt kerek? Bu suallerge cevap almaq içün biz qırımlı quyumcı Talât Abdullayevniñ ustahanesine yol aldıq. Bu dülber ve ince istisalnıñ soñki basamağı olacaq elvan içün taş seçilüvi ve qoyuluvı. Qırım quyumcısı Talât Abdullayev taşlı yüzükni yasap bitire. Da, samoye otvetstvennoye v etom, v rabote, eto zakrepka kamnya. Kamen vsegda nujno zakrepit tak, ştoby on byl rovno otnositelno gorizontali, to est ştob on ne byl iskrivlën tam i tak dalее. To est ştob sootvetstvoval, da, to est ne tak, şto tam kast i kamen skoşenıy na odnu ili druguyu storonu. Qıymetli bezek yaratılmaqtan evel bir qaç basamaqnı keçe. Dizayner maket yarata, onı mumdan yapa, soñra kümüş ya da altın kese. Tek bundan soñ quyumcı taş keliştire ve azır yüzükni tegizley. Talât Abdullayevniñ bu zenaatqa merağı mektep çağından körünip başlandı. O, yaşlıqtan güzel çıza edi. Olğan qabiliyetini şimdi öz işinde qullana. Qoyumcılıqnen on beş yıldan berli oğraşa. Öz icadiy yolunı yarımadanıñ eñ belli qoyumcılıq evlerinde başlağan edi. Şimdi onıñ öz ustahanesi bar. Anda o, meraqlı ilvanlar yarata, olarnıñ sırasında unikal şeyler de bar. Iznaçalno, esli rabotaeş s klientom, eskiz, delayetsya eskiz, kak bı, Libo klient pokazıvaet to, çto on hoçet, priblizitelno opisıvaet to, çto on hoçet. Tı emu eto pıtaeşsâ izobrazit na bumage, estestvenno, i kogda on utverjdaet, da, çto imenno vot eto to, çto ya hoçu. Estestvenno, kogda tı uje naçinaeş v rabote izgotavlivat etu veşç, tı ne možeş otklonâtsâ ni v storonu, to est ni ni na skolko, to est ona dolžna çötko sootvetstvovatь tomu, çto tı pokazal iznaçalno. Esas işlerni Talât bey mına bu masa üstünde yapa. Ustahanede çeşit aletler bar, bu em bor maşnası, kelpeden, pinsent, köze ve eggef kibileri. Bir qıymetli bezekniñ yaratıluvı üzerinde qararnen bir ay çalışmaq kerek. Talât Abdullayev unikal quyumcı, o em tökmeci, em tegizleyici işlerni de yapa. Usta işandırğanına köre, quyumcılıq bu zenaat degil de, o ziyadece istidattır. V obşem, daje vzyat po našey gruppe v učilişçe, kotoryy, v kotoryy ya učilsâ, dopustim, da, tam postupalo tam okolo soroka çelovek. Realno iz yuvelirov, imenno professionalov, rabotnikov, takih, çtoby imenno mastera, vıydet bukvalno neskolko, na paltsah mojno peresçitat. Ostalnıye ne budut zanimatsâ etim. Kiçik altın parçaları masada zornen körüne. Talât Abdullayev tek ilvan yaratuvnen degil, tamir işlerinen de oğraşa. Yüzüklerni kerek ölçüge ketire, bezeklerge birinci yıltaravını qaytara. İş vaqtında kümüş ve altın parçaları mahsus tabaqqa tüşeler, soñ olarnı iritip, kene de işletmege mümkün. Er şey eskizden, yani adiy kâğıt ve qalemden başlana. Çelovek doljen ponât, çto on hoçet, Kakiye u nego predpoçteniya, priblizitelno ogovarivaetsâ tam obşçaya forma, tam ornamenty, možet bıt, kakiye-to budut prisutstvovat'sâ, kakoy kamen i tak dalее. Evelleri er bir bezek qolnen yapıla edi, endi yañı tehnologiyalar kelgeninen küçük sanat eserlerini yaratmağa daa qolay oldı. Zemaneviy tezyalar üç D modelini tekrar eteler. Etap prohodit po eskizu, sostavlâyetsâ na v programme, 3D programme spetsialnoy, spetsializirovannoy, stroitsâ sama model koltsa. Etot fayl, estestvenno, posle togo, kak on zakonçen, peredayötsâ na 3D printer vot süda. I vot v dannom sluçae mı vidim, kak bı, zdes u nas idet vanna takaya s fotopolimerom, spetsialnıy material, iz kotorogo, grubo govorâ, i vot ploşçadka v dannom sluçae vırastaet iz jidkogo sostoyaniya naşa detal, kotoraya nam nujna. V dannom sluçae eto vot, nu vot, dopustim, vot takoye vot zveno. Mum yüzükler ve başqa çeşit bezekler narat dep adlandırılğan şekilde cıyılalar. Soñ olarnı mahsus gips irintisine batıralar ve iritilgen maden içün küçük teşik qaldıralar, andan furunğa yollaylar. Talât Abdullayev ilvanıñ er bir parçasında ilham tapa. Usta daima yañı usullarnı ögrene. Qoyumcılıq sanatında eñ esası meraq coymamaqtır. Nado izuçat vse vozmojnıye tehniki, kotorıye suşestvuyut v yuvelirnom dele, da, i gravirovku, vsö izuçit. Mahsulatnıñ kopiyasını yapmaq içün press-şekil yaratıla, anda mahsus irinti töküle ve mum modeli yapıla. Naşa cezveşka, kotoraya vot zdes vot u nas, da, vot na na napodobiye suvenira, to est ona u nas, kogda vıraşçena uje na 3D printere, ona popadayet u nas vot v etu formu. Vot v etu formu, mı eyo zdes, etu formu snimayem. Quyumcılıq, ressam qıyın zenaatlardan biridir. Olacaq eskizni tüşünip tapmaq, çızmaq ve yaratmaq kerek. Bu iş adetten tış yanaşuv, estetik ve icadiy dünyabaqışnı talap ete. Naciye İsayeva, Asan Zivadinov, Millet içün. Doquz yaşlı Halil Seytumerov qırmısqalar aqqında er şeyni bile. O, asker qırmısqasını qul saip olğan qırmısqadan ayıra bile. Böceklerni ilmiy ceetten ögrenmek içün atta evinde ferma yarattı. Oğlançıqnıñ adetten tış merağınen Maksim Galkinniñ Lutşe vseh istidat şousı meraqlandı. Bizim mühbirimiz yaş naturalistnen subetleşti ve endi qırmısqalarnıñ çeşitleri aqqında tarif etmege azır. Harpegnathus venator, Harpegnathus saltator, Andohamatus monticola. Bu sırlı sözler degil, bu latin tilinde qırmısqalar çeşitleriniñ adları. Olarnı doquz yaşlı Halil Seytumerov ezberden bile. Eñ sevimlileri bu yapraq kesici qırmısqalar. Listorezı, это очень смышленые муравьи. Они режут себе листья, но не едят их, даже не могут переварить. А их поедает гриб, который больше нигде не растет, как в муравейнике листорезов. Seytumerovlar qorantasında üç oğlan terbiyelene. Mirmekologiya, yani qırmısqalar ögrenilüvi boyunca ilim, tek Halilni meraqlandırdı. Bu aveslik böcekler aqqında videoblog baqıluvından soñ başlandı. Eki yıl devamında yaş naturalist qırmısqalar aqqında er şeyni ögrendi. Ему эта тема очень понравилась, он так втянулся и самостоятельно пытался делать какие-то формикарии сам из самодельных подручных материалов. Лучше всех adlı şouğa tesadufen rastkeldik, dey Halilniñ anası. Seytumerovlar qorantasınıñ tanışı oğlançıqnıñ adetten tış avesligi aqqında bilgen soñ, anketanı toldurmağa ve Moskvağa yollamağa tevsiye etti. Cevapnı çoq beklemek kerek olmadı. Znatok detskogo sada i muravyev Halil Seytumerov. Syomkalar vaqtında Halil ve onıñ qırmısqaları er vaqıt diqqat merkezinde edi. U nego sobralось oçen bolşoye koliçestvo poklonnikov, eto ж interesno, i vse detki, i vplotь do rabotnikov televideniya, vse k nemu, znaçit, podoşli, on aktivno im rasskazyval, mnogo informatsii. No vot zdes vot samıy naglâdnıy primer, vot, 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 oni valyayutsa tut bez dela. Ponâtno. Ço za huliganı takiye? Nu, poyehali dalşe. Maksim Galkin şouda Halilge afrikan qırmısqaları olğan formikariy bahşış etti. Endi Halilniñ köşesinde böyle qırmısqalarnıñ suniy evleri eki dane oldı. Vot eto jnetsı, oni kuşayut semena. Vot eto vot felahi, oni hişniki, nu, takje i sirop pyut. Qırmısqalar evini baqmaq yengil degil. Yañı böceklerni qoşmaq, dımlılıq seviyesini teşkermek, bütün koloniyanı aşatmaq kerek. Soñki işke Halil büyük diqqat ayıra ve qırmısqalarına tek özü aş bere. Vıhod na zemную orbitu sbrasıvaem. Kормление прошло удачно, несмотря на все трудности. Halil tek doquz yaşında ve belki yaqın vaqıtta mirmekologiya iliminde yañı qapılarnı tamam o açar. Fadime Seytmamut, Ruslan Minayev, Ramazan Alivapov, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.